Is tá leabhar se faoi bochail beag Javns fearbeg pleisteach go nollag agus héis cúpla lá javn amach gur spás éirín atá agus tá spás éirín an seafáideach agus binte agónaí méiseáil agus smáile bheith Tháinig leabharlumm mar smálam sa scéalta cineál seafáideach agus ní dhéanann siad mar an céile agus sin an sort scéal is smálam. Agus cé an rud is áir faoin leabhar seo cén scéalaí is smó tháinig le? Tháinig an píosalum nar a hit ar a tála agus bháil bhí an cumann sa siútar titim síos agus bháil an cumann an sliútar san air agus fuair sé cúlas. Bhfuil se go mo chu cóirde maral smála scéalta seafáideacha agus nach níanann éon tíal choidebe mar sin an sort cineál rudaí bhain siad léamh. Thuair an seachaireacht go leabhar se mar is cineál leabhar seafáideacha a bhí ann agus bhí sé fós tháinig se amach. Bhí cúpla píosa nar tháinig liom agus sin fáidir an seachaireacht go.